Kristus. Sebedau kitai ninga ke mesej Tuhan ke pagi tu, sampi dulu kitai. Tuhan adalah Apai, kami beterima kasih ngagai Nuan ke pagi tu hari ke baru. Hari alai kami begumpul enggau bala menyadi kami dalam Kristus. Kami deka ninga mendingka jaku Nuan Tuhan. Kami minta saup enggau Roh Kudus ngambika bejaku ngagai tiap iku kami. Bejaku mega ngagai aku mega Tuhan. Awakka jaku nyawa aku ukai datai ari penemu aku Tuhan tang datai ari penemu Nuan Roh Kudus. Lalu lebuh kami ningaka jaku Nuan ke pagi tu, awakka kami nyediaka diri nimbal, respon, ngerejaka jaku Nuan dalam pengidup kami. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat pagi, selamat hari Minggu ngagai semua bala kitai ke datai besemayang ke pagi tu. Nyangka asai ku agi asai baru-baru deh laban sebedau tu berapa taun ku udah sebedau kitai bisi GMIKS. Mayuh bala dulu datai enggai ke nadai parking pia tadi. Enti ku pukul 8.30 ku udah tu datai ku tu. Aaa nyadi nya lah gaya iya aaa ngagai bala-bala ke baru datai mega tauka temuai baru datai semaya enggau kitai aaa taja pen aaa gereja kitai agi udah tauka udah dibuka baru ke baru tang bisi sekeda tadi agi besemaya ba jalai aaa Pisang ditu GMIBK enggau nama iya. Aaa nyadi ke pagi tu kitai meda aaa sama ngerebak ke Injil John bagi satu. Bacha ke pagi tu ari ayat 29 datai ke 42. Ayat 29 datai ke 42. Peace be with you. Aaa tu jaku ari siti poster ke dipeda aku ba opis kitai di baruh din. Kada kitai ingat bai. Poster tu jaku iya Peace be with you. Tema aaa Christmas Parade 2024 agi lekat ba dinding opis kitai ba baruh din. Aaa benung mata tu gina-gina meda utai ke dinding ko Christmas procession. Nyadi nya utai tadi pengingat ka aku aaa taun nyin kemari tauka bulan nyin kemari kitai agi bulan bulan satu deh taun nyin kemari. Tauka bulan nya kepada bulan 12 Christmas parade tauka procession ba Bintulu maya kami duai ke Bintulu. Nyadi maya hari nyau ka datai Christmas parade tauka procession nya tadi sebedau nya hari ujan lah pun pun bulan bulan 12. Nurun enda nurun enda ku ati ku tu. Enu nemu berubah dia nurun enda nurun enda. Nyadi Jenny madah aram meh meda ku iya aram meh nurun meda orang enti enda enda ga kitai nemu laban selalu iya ba sibu tuai iya sigi selalu enggau Christmas procession dalam tiga taun tiga taun nya meh nurun laban enda jauh deh gereja pasar bindu pasar sibu enggau endur procession tauka Christmas procession nya tadi. Lebuh Tuhan nulung dia tadi, utai peda aku tadi ba padang lama airport lama Bintulu ku kitai deh. Dia orang selalu orang ngaga event dia. Kereta mayuh amat dua kali beling. Semadi kami duai iya endu mantai ke siti parking ngagai orang ke participate nya baru ulih tama kia dua kali. Bepeling ke padang bilun nya tadi padang tauka las lasa kenyalang ka nama iya tu padang bilun kitai kelia. uhh Datai mega peda ku mayuh kereta tang orang enda tentu mayuh. uhh Baka kereta berias mega enda tentu mayuh. Au ka ka empai datai ti engka bisi nganti ba belah pasar din ku aku lebuh datai mega nya. Nyadi abis kami bejalai kita nemu berapa lama pejalai enti kita di Kuching tu berapa lama pejalai kita Christmas procession kita ke bisi enggau. Bisi sejam? Bisi sejam. 20 minit aja. Meling pasar lama nya. 20 minit aja mei nya. Eh dah datai ditu ku aku. Dah datai ba endur kita tadi. 20 minit aja. Nyadi aku meda nya tadi enti kitai enda tuai enda nurun tadi enda meda tadi enda nemu bekeni gaya orang mei nya. Lalu partisipan ari gereja mega bisi kurang lah taun nya enda nemu nama kebuah. Laban teleba deh meda ba Sibu. Nganti turn kitai gereja Methodist Iban ko aku tu ba Sibu. Lebih ari setengah jam ka bejalai. Laban orang ke dulu ari kitai nya tadi gereja Methodist nyadi kitai bagi China. Ni agi kereta beria sida, ni agi brass band sida, ni agi bala sida boys and brigade, gereja-gereja SCAC tadi chukup mayuh. Nuan diri tegi-tegi dia nganti turn ke bejalai lebih ari setengah jam. Ka bejalai ba nya baru turn kitai bejalai. Bisi pengelain la pengerami Christmas parade tauka Christmas procession ba Bintulu enggau di Sibu sebedau nya la maya taun nya kemari. Nyadi aku ngena rambai jaku aram kitai meda ke pagi tu. Aram kitai meda jaku Jesus empu, Come and see. Nya ari Injil John bagi satu ayat 29 datai ke 42. Datai nya am and see kitai meda nama testimoni. Testimoni tauka saksi John Pemaptisa madah pasal Jesus Kristus. Nyadi kitai meda belabuh ari ayat 29 datai ke 34. Taja ke nya enda entu ulih peda kita, kita tau muka Bup Kudus au. Nyadi aku ngambi ngangkatka siti ayat nya, Peda nyin, ku iya. Iya bejaku ngagai bala mayuh. Nyin, ku iya, Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Iya madah ngagai orang mayuh, Nya meh orang ke dikenang aku. Siku orang deka datai dudi ari aku ke besai agi ari aku laban iya endang udah bisi sebedau aku ada. Aku empu enda ngelala iya, tang tu meh kebuah aku datai lalu maptisa orang ngena ai ngambika iya dipadahka ngagai orang Israel. Lalu John tadi besaksi mega aku, ku iya meda Roh Kudus nurun ari serega baka burung achang, lalu meruan ba iya. Aku empu enda ngelala iya, tang Allah Taala ti ngasuh aku maptisa orang ngena ai udah madah ngagai aku, Nuan deka meda Roh Kudus nurun lalu meruan ba orang siku, nya meh orang ke deka maptisa ngena Roh Kudus. Lalu aku empu udah meda iya, lalu aku besaksi madahka iya Anak Allah Taala. Nyadi keterubah kitai meda testimoni tauka saksi John Pemaptisa ke madah pasal Jesus, Jesus Kristus. Kesatu kitai meda John madah Jesus nya Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Ku iya, John ditu deh ke nulis Injil tu, iya enda ngena jaku iya ke muai dosa mensia, tang iya madah ke muai dosa mensia. Reti nya siko-siko kitai. Kena kitai meretika utai ke John Pemaptisa tu, kitai meda ari penyanggup lama. Ari penyanggup lama tauka sistem piring sembah. Sacrificial system orang Judah. Nya meh. Nyadi kitai nemu piring sembah anak domba amat beguna dalam pengidup pengarap orang Judah tauka sistem sistem piring tauka sacrificial system ba orang Judah ba orang Israel. Nya alai jaku benabi mega bisi nyebut baka ni anak domba tu tadi ku iya. Ti baru deka disayat baka bedus ke baru deka dikukur, iya nadai bejaku seleka. Nunduk lebuh Jesus diregang. Taja pen orang beduan iya, orang nyipat iya, orang malu iya, ngeludah iya, Jesus nunduk ngasika Allah Taala Apai. Lebuh John Pemaptisa nyebut Jesus nya Anak Domba Allah Taala, ke muai dosa dunya, nyadi orang Judah maya timpuh nya tentu iya ingat, tekala nya iya ingat berunding pasal ni bagi piring sembah ke patut diberi maya nya. Laban pengerami Gawai Paska ka datai, ka semak lah maya timpuh nya tadi. Nyadi, pengerami Paska nya pengerami siti pengerami ke besai ba orang bansa Judah, orang Israel. Alai sida iya tadi ngingatka pengelepas ke datai ari Allah Taala ke udah nyelamatka sida iya ari nyadi ulun ba menua Ejip. Nyadi ke bendar iya tadi, pengawa anak domba, munuh anak domba Gawai Paska tu tadi enggau pengawa sida iya ke ngelekat darah ba tiang pintu enti kitai meda ba Pemansut nya iya ke amat mandangka Mesej Allah Taala tauka pelan Allah Taala ngagai mensia mayuh ulih penatai Jesus Kristus ke deka nebus dosa kitai mensia ngena darah Iya. Taja pen kitai tadi meda sistem piring tu enda entu ulih diperatika kitai enggau tauka nyelai ba sekeda kitai tadi tang enti kitai nyebut konsep maya ukum. Maya ukum ne. Ba rumah panjai pen adat ba rumah panjai pen bisi pengawa maya ukum. Chunto iya baka nya deh. Konsep bebayar ke ukum tauka pemulihan nya agi ulih diperatika kitai ke sehari tu. Nyadi kitai nemu lebuh Paul nyebut ku iya upah dosa nya pemati. Laban kitai tadi udah bela bedosa magang jauh ari mulia Allah Taala, nya alai ketegal dosa kitai tadi diseraraka ari Allah Taala Apai lalu kitai tadi besalah ba mua Iya. Nyadi satu-satu iya jalai pengharapan, hope, pengadang ba kitai mensia ba dunya ke ulih dikembuan kitai. Allah Taala tadi nyediaka jalai. Allah Taala Apai nyediaka jalai kitai bebaik enggau Iya. Jalai kitai bebaik enggau Iya nya meh utai ke dikereja Allah Taala tadi lebuh Iya ngirumka Anak Iya, Anak Tunggal Iya Jesus Kristus datai ke dunya mati ba atas keregang baka anak domba Paska. Nyadi Kristus empu kitai meda Iya empu parai. Tubuh Iya bakal, darah Iya besembul, kena nebus dosa aku enggau nuan, bala menyadi. Lalu maya ukum dosa ke semua mensia. Maya ukum ke kitai. Enggau sekali aja. Nyadi kitai meda Jesus, Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Nya udah nyadi korban ke sempurna, chukup sempurna, perfect. Nya alai ke sekali aja iya nguji ngampun dosa kitai ba atas keregang, lalu nya meh kebuah iya kitai nadai agi begunaka genselan darah. Nama-nama genselan darah nadai agi beguna. Tang kitai pechaya ulih darah Jesus Kristus udah nuchi dosa kitai, ngampun dosa kitai ba atas keregang lalu mai kitai bebaik baru enggau Allah Taala, bisi relationship enggau Allah Taala, pulai ngagai Allah Taala Apai ke pengaga kitai ke chukup pengasih. Nyadi diatu kitai diau dalam pengasih Tuhan, grace of God, nya reti iya grace. Grace ke enda ulih dibalas kitai enda ulih dibayar kitai semina Allah Taala aja ulih meri kitai pengasih iya ngagai kitai kesan tu. Nyadi enti kitai meda bala menyadi testimoni kesaksian John Pemaptisa madah Jesus Anak Domba Allah Taala ke muai dosa mensia. Madah ke kitai mega Jesus endang datai ari Allah Taala Apai. Amat John Pemaptisa tu kitai meda iya endang dikelala siku orang ke madah pesan pasal Perintah Allah Taala dulu agi ari Jesus, lalu iya mega ada dulu agi ari Jesus enti dalam pengidup ba dunya tadi Maria enggau Elizabeth tu tadi cousin deh. Tang John Pemaptisa taja John Pemaptisa tu dulu ari Jesus. John enda kala madah diri empu besai tauka lebih besai agi kuasa ari Jesus, tauka lebih agi besai pengawa iya ari Jesus. Nyadi kitai meda John Pemaptisa tu iya chukup puas ati. Jaku ditu be content. John Pemaptisa chukup puas ati laban Jesus udah datai, datai ba penuduk alai Jesus patut dikemesai lalu dikemuliaka. Nya utai ke patut dipeda kitai ba saksi John Pemaptisa. Amat John Pemaptisa tu tadi dulu pansut tauka ngerembang jalai ko kitai Iban ari Jesus. Tang iya chukup bebasa, chukup bebasa ke spiritual leader sida, iya nya Jesus. Dia kitai meda. John Pemaptisa chukup bebasa ke spiritual leader, tuai pengidup roh ke ngiring sida, iya nya Jesus. Nyadi, John Pemaptisa tu tadi iya nyadi seruan ke madah pasal Perintah Allah Taala nyedia jalai ke Jesus. Sebaka mega deh, maya kitai nyadi tuai, maya kitai nyadi preacher, nya maya kitai ngemai jako Tuhan, mesej Tuhan, tauka lebuh kitai tadi ngereja pengawa Tuhan, nyadi tuai dalam gereja tadi. Kitai patut ngereja utai nitih ke peneka Tuhan, lalu ngasi utai teka Tuhan. Laban Tuhan, enti kitai ngereja utai ke deka Tuhan, kitai melakukan utai ke deka Tuhan. Tuhan mega deka melakukan kereja besai nengah tua kena ngemuliaka nama Iya. Utai tu experience pengalaman ba aku empu deh. Tu taun ke 10 nyadi full time ministry ba SIC. Taun ke 10. Sebedau tauka sempai ku jaku Iban tadi sebedau nyediaka sermon macha jaku Tuhan. Datai ke diatu lah pengalaman diatu. Tuhan dulu bejaku enggau tua. Tuhan dulu negu aku. Tulah Tuhan dulu madahka aku. Kadang-kadang wai bisi utai ke enda ngelantangka ati dalam seminggu nya, Tuhan bejaku enggau kitai kaban. Sama ada kitai mending, sama ada kitai ka ninga. Tang lebuh Tuhan bejaku enggau tua, nya ka. Tuhan negu, Tuhan ngajar, Tuhan ngemaru kitai setiap hari enggau Jaku Iya. Nya alai kitai beguna Jaku Tuhan, beguna Bup Kudus dalam pengidup kitai tiap hari. Ngambika kitai tadi bala menyadi nemu nama peneka Tuhan. Ukai ke sekali aja, ukai maya hari Minggu aja nyediaka sermon nya ba aku empu tang setiap hari Tuhan ngajar negur. Kadang-kadang lebuh muka dalam telefon tadi bisi jaku Tuhan nya meh jaku iya ngajar kitai, ngiring kitai ngambika kitai tadi nyadi murid ke ngasi ke iya, ngasi, obey, ngasika Tuhan. Nyadi testimoni tauka kesaksian John Pemaptisa tu mai kitai meda utai ke nyadi ba hari siti. Ba Injil John tu mayuh nyebut hari siti, hari siti, hari siti iya bejaku enggau bala mayuh nyin Anak Domba Allah Taala, ku iya. Lalu hari siti tadi John bediri baru nyin. Aku laban iya madah enggau nyawa ingau deh. Nyin, ku iya, peda Anak Domba Allah Taala. Iya madah ngagai dua iku murid iya. Iya nya Andrew, iya mega siko nya dikumbai sida iya John ke nulis Injil tu empu. Murid John Pemaptisa. Lebuh seduai iya meda Jesus tadi, nama utai kereja seduai iya? Duai tu tadi alu nitihka Jesus. Alu nitihka Jesus. Nyadi kitai meda John Pemaptisa tu bejaku directly enggau murid iya ke dua iku nya. Peda seduai, jaku ditu peda seduai ku iya. Directly madahka diku nya nyin peda ada Anak Domba Allah Taala. Nyadi lebuh seduai iya nitihka Jesus, Jesus nguingka diri empu meda seduai iya. Nama utai digiga seduai? Reti nya nama utai ke ka seduai. Nyadi seduai tadi nyebut dini alai nuan diau. Aram meda, come and see, ku Jesus. Nyadi seduai iya datai nitihka Jesus lalu tu siti invitation Jesus ngagai murid ke cherubah. Nyadi kitai meda kangau Jesus ngagai murid ke cherubah tu. Sida bala murid ke cherubah tu ngangau Jesus enggau mayuh nama. Sida iya ngangau Jesus enggau Anak Domba Allah Taala. Sida iya ngangau Jesus enggau Rabbi, Pengajar. Sida iya ngangauka Jesus tu Messiah tauka Kristus. Yang diurapi, ke ditata, nya reti iya Messiah. Lalu sida iya ngangau Jesus tu Anak Allah Taala, Raja orang Israel. Nanti kitai meda datai ayat 49 ba Injil John tu. Nyadi kangau sida murid ke terubah ba Jesus tu tadi ke amat bisi reti iya. Bisi maksud iya lalu basa sida ngagai Jesus tadi majak nambah ngujungka sida nitihka Jesus lalu netap diri empu enggau Jesus laban sida iya ka nemu pasal Jesus. Bisi jaku ari Bup Kudus dalam salin English agi sida iya abide reti nya netap diri empu, seruran, abiding, netap diri empu enggau Jesus. Nyadi kitai meda Jesus mai sida ngagai iya aram kitai meda, come and see. Dua iku murid nya tadi ukai semina respon ninga kangau Jesus aram meh jadi suai iya alu nitihka nya. Ukai semina ninga aja tang seduai iya tadi bemalam enggau Jesus. Nyangka malam nya tadi dikena sida seduai tu tadi betanya ke pasal Jesus lebih dalam agi. Nyadi lebuh kitai nitihka Jesus Kristus bala menyadi, enda chukup kitai nitih aja. Enda chukup kitai nitih aja enggau nadai kebuah. Tauka enti kitai bisi agenda diri empu enda nyalah baka Orang ke ngereja pengawa beluar tadi chunto aku madah chunto tau orang ke ngereja pengawa luar sekeda orang ke ngereja pengawa luar tadi chunto iya A tu tadi laban iya ka nitih laban iya ka ngambi bambi ulih tauka bambi ulih ba penguntung ungkup diri empu aja nya salah. Chunto iya maya kelas baptisa lah selalu iya. Aku sigi nanya orang nama kebuah kita ka baptisa. Nama kebuah kita ka anak kita dibaptisa. Empai lama taun nyin kemari kita enti kita nemu gereja Sungai Pelan dia ba lot rumah perumahan. Gereja semak dia. Nyadi maya kami ka ngepunka kelas baptisa tadi datai sekeda tadi enda kala enda kala datai ke gerija enda temu datai. Nama kebuah kita ka baptisa? Lama iya ka nyaut aku. Simple ja jawapan iya ka amat. Nama kebuah nuan ka baptisa? Aku enda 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 tanya iya enda legah iya enda suah. Nama kebuah kita ka baptisa? Nama kebuah kita ka sembahyang? Bisi kita datai ke gerija sebedau tu? Bisi kala orang nyaut wai. Aa ukai maya iya baptisa tang udah baptisa iya. Udah Kristian. Nyamai kami sembahyang ditu paderi. Kitai meh sekeda au kena ngulihka pendam. Aku madah kita ba Bintulu kitai nadai pendam agi wai. Ba pasar tengah dia. Nyadi banding enggau bisi siti family iya maya nya sida iya enggau kelas baptisa. Ari pun aku ngumbai iya sigi nembiak gerija. Ari pun biko melaki bini bisi anak iya meh iko datai ke gerija. Nyadi ku nanya sida tu, maya tu laban ku enda beremu enda nang bala, bisi sekeda bala gamal-gamal ke udah semaya tu enda ba ku tu pengalam nya baka kitai ditu. Tanya ku hari ni kita, tanya ku nya kati kita udah nyadi kaban laban kitai tadi ngepun ke pengawa banci membership ngitung tubuh empai kereja baru nya laban enda kelala enda temu. Empai kami patut empai semayang empai baptisa ku iya. Au aku pun taun nya pun taun 2025. Nyadi aku madah ngagai sida iya semayang meh datai semayang. Kemaya baptisa padri ku iya, semayang meh. Keka ku kita semayang dulu belajar aku. Datai semayang sida datai nangka kelas baptisa sida iya ulih komit lah semayang. Laban rumah enda jauh ka. Berapa iti lot aja datai ke gerija pia. Nyadi nya chunto deh, nama intention kitai tadi, motif kitai tadi ka nitihka Jesus. Nama kebuah kitai ka nitihka Jesus? Nya alai kitai nemu, mesti nemu lalu kitai tadi mesti meresa nama penuju kitai nitihka Jesus. Kena kitai ngemuliaka Tuhan tauka kena kitai ngemuliaka diri empu? Ha. Nyadi, chunto tu ulih dipeda kitai ba John Pemaptisa empu dalam Bup Kudus ke sehari tu. Maya dua iku murid nya tadi nitihka Jesus deh, John enda nagang murid iya nitihka Jesus. Nadai. Alai meh. Dini endur, reti nya baka kita, dini endur alai kita sembahyang, alai meh. Diatu kita udah tetemuka Jesus, Anak Domba Allah Taala. Alai meh. Aku udah nyedia, udah nembang jalai ke kita. Alai nitihka Jesus. Kitai meda John empu deh baka tu. Iya enda nagang seduai murid nya tadi nitihka Jesus laban nemu tuju pengawa John Pemaptisa tu tadi sigi muka jalai ke orang mayuh ngambika sida datai ngagai Jesus. Nyadi kitai meda ba Andrew. Andrew lalu ngiga menyadi lelaki iya Simon, lalu madah ngagai iya, Kami udah tetemuka Messiah. Lalu Simon tu tadi dibai ngagai Jesus. Lebuh Jesus betemu enggau Simon, Jesus bejaku ngagai iya, Nama nuan Simon anak John. Tang nuan deka dikumbai Kefas, reti nya Peter. Simon Peter. Peter. Ah, ukai Peter kitai ditu. Ah, nama Peter meh nya pun ari ari Peter Bup Kudus tu. Okay. Nama nuan Peter, ku iya. Simon kitai meda ditu deh. Ukai semina meda betemu enggau Jesus. Tang Jesus tadi meri nama ke baru ngagai Simon enggau karakter ke baru ngagai Simon Peter tu. Nya alai iya dikangau Peter. Nengah Peter, gereja keterubah ditegapka. Enti kitai meda ba pengawa bala murid Jesus dalam surat pasal Kereja Rasul, dijil orang, ditagang orang madah pasal Berita Manah, tang Peter datai ke parai, iya tetap madah pasal Jesus Kristus, meruan enggau Jesus, ngasika Jesus. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus aku nanya kitai ke sehari tu, ke pagi tu au. Sepemanjai pengidup tua, sepemanjai pengidup tua, berapa iko orang ke udah kala ninga pasal kaul nuan enggau Jesus? Sepemanjai pengidup nuan diatu datai ke diatu, berapa iku orang ke udah kala ninga pasal kaul nuan enggau Jesus, lalu nuan tadi diatu meruan tetap enggau Jesus? Saksi nuan enggau Jesus. Testimoni kitai. Pasal pengawa enggau kereja Tuhan ulih mai orang datai ngagai Jesus bala menyadi. Kesaksian tua, testimoni tua ulih mai orang datai ngagai Jesus. Dalam gereja kitai, aku ngambi chunto SIAC kitai gereja kitai Bandau. Kitai bisi orang periman. Kitai bisi bala indu. Kitai bisi MSF, Senior Fellowship. Kitai bisi MYAF, Young Adult Fellowship. Kitai bisi MYF, KOBM. Kitai bisi Sunday School Children Ministry. Enti kitai meda ko dia tu meh platform. Platform endur kitai mai orang ngagai Jesus. Bekunsi ke pasal Jesus. Ngasuh orang datai ngagai Jesus lalu meda Jesus. Nyadi kena meh platform ke diberi Tuhan ngagai kitai, peluang kitai ke sehari tu kena kitai mai orang datai ngagai Jesus. Aku ingat ke bisi uhh jaku empai lama ba TV lah nya uhh iya ko jaku indun nya cerita nya iya jangan omong-omongan saja ko iya. Reti nya bejako-bejako lah jangan omong-omong kosong aja ko iya. Ya nya madah ngagai kaban iya lah. Anang jako kusung aja ko iya. Bala menyadi dalam Jesus Kristus kitai bejako, kitai berandau, kitai sharing, kitai testimoni. Siti dua leka jako pasal Jesus sigi negu ati orang. Lalu pengidup nya meh pengidup ke patut dikemeran kitai. Tu meh iya ke amat dalam kitai tadi ngemai orang ngagai Jesus, ngaga orang nyadi murid Jesus, nya meh reti iya discipleship kaban. Legi kitai bisi program discipleship iya ke amat gaya pengidup tua ke nitihka Jesus. Nya reti discipleship. Lalu baka ni kitai tadi ngemai orang datai ngagai Jesus. Nya discipleship. Iya ukai program ke baru kaban. Terengkah meh missionary datai ngagai gereja kitai Iban udah belabuh ke pengawa discipleship iya kaban. Semina jaku nya tadi enda tentu dikemeran tauka diterangka. Gaya pengidup kitai nyadi murid Jesus nya discipleship, nyadi murid Jesus. Awakka Tuhan ngena gereja kitai di Kuching tu, Tuhan ngena siku-siku kitai wai. Anang malu tang mansang datai ke mua nyerah diri empu ngereja pengawa Tuhan, meri diri empu ngagai pengawa Tuhan. Nemu nya nuan student ke belajar, nemu nya nuan ke bekereja, nemu nya nuan ke udah pinchin, nemu nya nuan orang ke suri rumah di rumah. Enda ngira sapa, Tuhan enda ngira sapa nuan enti nuan amat ka nyerah diri empu ngagai Tuhan. Sampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai ti berkuasa. Kami muji Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan Tuhan. Laban berekat pengasih Nuan Allah Taala Apai udah dipadahka Nuan nengah Jesus Kristus udah datai ke dunya, udah nyelamatka kami nengah darah enggau pemati Iya ba atas keregang. Lalu pengangkat Iya mega Tuhan udah meri kami pengidup ke baru, kaul ke baru enggau Nuan Allah Taala Apai. Nyadi kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan ke mesej tauka jako nuan ari Injil John bagi satu ayat 29 datai ke 42 ke sehari tu. Ke ngingatka kami baka ni anembiak tauka seruan ke udah nyadi keresa perengka nuan mai berita manah nuan Tuhan iya nya John Pemaptisa ngaga testimoni iya. Besaksi pasal nuan, O Tuhan, Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Ulih pemereti ati kami ba kesaksian tauka testimoni John Pemaptisa ke pagi tu. Ambi ke tiap iku kami datai ngagai nuan Tuhan enggau baruh ati. Nyerahka pengidup kami penuh ngagai nuan Tuhan. Awakka nuan siku aja ke bekuasa, ke nyempulang, ke ngubah, ke ngemaruka pengidup tiap iku kami. Lebuh kami datai besembayang ke pagi tu Tuhan, kami endang meri puji ke nuan, meri terima kasih ke nuan. Lalu kami mega ngingatka diri empu, kami bisi pegelemi, pengurang, pemekang. Nemu nya dalam kaul kami enggau pangan diri. Lebuh kami berandau enggau pangan diri engka bisi utai kena ngelantangka ati pangan diri Tuhan ke telepas pandang ba kami. Kami nemu diri empu Tuhan begunaka Nuan nyangka kami bisi enda ngerejaka tanggungjawap kami ke gereja Nuan ke ministri Nuan taja ke Nuan madahka kami Tuhan nyangka kami telepas pandang ba pekara nya. Nyadi enggau ati ke baruh Tuhan kami ngeremik ngagai Nuan. Ukai mandang ke diri empu mensia ke sempurna. Tang kami meda diri empu sigi beguna ke Nuan. Ngiring kami dalam pejalai pengidup kami besari-sari, O Tuhan. Nya alai kami besampi jam timpuh tu Allah Taala. Minta Nuan ulih kuasa darah Nuan Jesus Kristus. Nuchi meresi runding pikir ati kami. Ngambika pengidup kami tu Tuhan dikemaruka Nuan. Kami minta saup Nuan Roh Kudus ngangkatka ati kami ngambika kami seruran merening ngagai Nuan Allah Taala Apai. Ngambika tiap runding, pikir, kereja, jari, kaki kami Tuhan ngelantang sereta ngerinduka ati Nuan. Dini alai kami bejalai, dini alai singkang pejalai kaki kami Tuhan. Nuan bisi nyereta kami. Enda ngira kami diau di rumah, enda ngira kami ngereja pengawa di luar, Nuan enggau kami Tuhan. Nya kebuah Nuan dikangau Immanuel, Allah Taala ke buan enggau kami. Lebuh kami meda saksi John Pemaptisa ke pagi tu Tuhan, Negu sereta ngangau dua iku murid ke terubah ngagai nuan. Kami meda kangau tu Tuhan siti invitation mega ngagai tiap iku kami. Amat nuan udah ngangauka kami nyadi anembiak nuan Tuhan. Tang awakka kangau tu seruran mai tiap iku kami pulai ngagai nuan, nitihka jalai nuan, merening jalai penampak ke udah disediaka nuan Tuhan. Lalu ngelengkaka chara pengidup ke lama endang patut ditinggal kami ba belakang. Tang ulih pengarap kami ke udah semaya nitihka Nuan, awakka kami meruan iya nya netap diri empu semaya janji kami meruan bepanggai ba Nuan Allah Taala siko aja. Dalam semua desisyen pengawa enggau kereja kami besar-besar. Tuhan adalah Apai kami, Nuan udah nyediaka kami siti tauka platform dalam gereja Nuan ba Gereja Methodist Iban Sarawak. Nemu nya nengah orang periman, bala indu, bala orang ubas, Bala gerempung Senior Fellowship nyengkaum mega nengah Children Ministry. Allah Taala Apai ti penuh kuasa kami minta nuan ngiring kami awakka kami ngena gerempung-gerempung dalam gereja nuan tu Tuhan nyadi siti jalai perengka keresa kena kami ngemai orang ngagai nuan o Tuhan Jesus. Kena kami besaup muji nyembah nuan. Bekunsika berekat ke datai ari Nuan Tuhan, dalam pemisi, dalam penau, dalam penyerah kami gawa ngereja pengawa Nuan Tuhan, nitihka peneka Nuan. Nya alai Allah Taala Apai ti Berkuasa, Nuan nemu Tuhan, perambu enggau juluk ati Gereja Bandaraya Kuching pasal pengawa upgrading gereja tu Tuhan. Kami nyerah semua nya ngagai jari Nuan. Awakka bala komiti nyengkaum utai ke dikena keresa pia mega ari segi belanja, income, ngaduka gereja, nirika gereja ba Bandaraya Kuching tu, Gereja Methodist Iban Bandaraya Kuching. Nitihka pelan nuan Tuhan. Nitihka juluk ati nuan Tuhan. Nitihka peneka nuan Tuhan. Lalu kami endang minta nuan champur tangan dalam semua bagi pengawa ke dikereja kami. Awakka semua pengawa nya ngelantangka ati nuan ngemuliaka penama nuan. Ulih sampi, ulih penyerah, ulih saup, ulih tulung, ulih berekat ke dikunsi anembiak gereja nuan ba endur tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nya alai kami nyerahka pengawa kami ke deka ngepun ke training discipleship udah tembu sembahyang ba Gereja Kota Samarahan ngalih hari legi. Kami nyerahka speaker Brother Michael William. Iya pia mega enggau bala ke ngulu pengawa tu. Awakka kami datai enggau ati ke lantang lalu kami mega ka ngereja pengawa nuan Tuhan. Nyadi murid nuan ke tetap ati ke ngasika nuan ke ka belajar nyadi murid nuan ke meruan ningaka jaku nuan enggau peneka nuan Tuhan. Laban lebuh kami nyadi murid nuan Tuhan, awakka semua utai endang nitihka pelan nuan Allah Taala siku aja dalam pengidup kami, dalam ulah kami, dalam pendiau kami, dalam ruang bilik kami mega Tuhan, pia mega dalam pengawa ba nengah gereja nuan ba. Bandaraya Kuching. Nya alai Raja Lapai kami mega besampi ke bala anak-anak kami Tuhan kelebih agi ngagai sida ke benung dalam study week maya timpuh tu awak ke nuan merekat ke sida. Beri ke sida iya penemu pengelandik dalam pelajar lalu nemu utai ke disaut sida Tuhan. Nyerah mega ngagai bala ke gawa ke bekereja belabuh ke pegila baka sehari tu. Iring ngintu sida tu Tuhan laban ari pengawa ke dikereja sida iya nya kena sida ngemansangka pengidup ba dunya tu. Lalu berekat ke ruang bilik anembiak nuan kelebih agi sida ke enda ulih datai ke empai ulih datai begulai begelumu enggau kami besembahyang ba kitu Tuhan awakka sida iya meruan ingat. Pengasih nuan udah merekatka sida, ngasuh sida iya mega datai lalu muji nyembah nuan ba atur tu. Tuhan Atau Apai, kami enda nyerahka semua sampi peminta kami tu ngagai nuan Tuhan, lalu kami ingat mega ngagai bala anembiak nuan, menyadi kami lebih agi ngagai sida ke nantu ulih. Bejalai ke gereja, iya ke tuai, sida ke bedridden, ke sakit, nantu bepengai ba tubuh. Tuhan kami minta kasih enggau Tuhan. Nyerahka sida tu ngagai nuan. Baka ni nuan udah ngintu sida iya? Baka ni nuan udah enggau sida ke Tuhan ke udah ada kala dikena nuan dalam ministri nuan ba endur tu? Awakka pemaik enggau pengelantang nuan Tuhan nuan enggau sida tu. Taja pen tubuh sida iya tuai, taja pen tubuh sida iya mit, tang kami pechaya awakka pengarap sida iya meruan mengkang enggau kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Allah Taala Apai tegal anak biak nuan ke udah kala bela ba gereja tu. Kami nyerahka sampi tu dalam nama nuan Tuhan Jesus ti ngelepas kami.